¿Qué pasaría si se rompe la ventana del avión en pleno vuelo? Segundo 1. Ocurre una descompresión explosiva letal a 10.000 metros de altura. La presión contenida dentro de la cabina es succionada de forma violenta y estrepitosa hacia el exterior congelado. Segundo 2. El flujo de aire escapa con tanta fuerza que si no tienes el cinturón ajustado, serás arrancado de tu asiento y succionado por el pequeño agujero, rompiendo todos tus huesos al intentar pasar. Minuto 1. La temperatura ambiente se desploma a 50 grados bajo cero en segundos. La cabina entera se llena de una espesa niebla helada, enceguecedora, mientras caen las máscaras de emergencia desde el techo. Minuto 3. A esa altitud, casi no hay oxígeno respirable. Si no logras ponerte la máscara en menos de 15 segundos, sufrirás una hipoxia fulminante. ¿Y tú? ¿Eres de los que les gusta viajar a la ventana o prefieres ir sentado cerca del pasillo?